Bonswar. Legliz Apostolik Faith Mission de l'île Maurice ena leplezir seswar pou akeyir zot pou set sesion sur Focus, setadir konsantre. E mo espere ki nou pou pas enn bon moman, hein, seswar. Donk, seki pe konekte, fer nou kone si zimaz ek bann son korek e zot pe tann mwa bien korek, kler. Donk, anmemtan, fer nou kone de kel pei zot ete, afin ki nou kapav priye pou zot, zot lafami e osi zot pei. Donk, vwala, nou atann zot pou kelke minit e apre nou priye. Mersi, mersi, mersi pou zot fidelite. Mersi pou zot fidelite sak lindi e merkredi. E seswar, kouma zot trouve ke zot finn trouve sur le poster ke le titre ce soir, c'est Focus, konsantre. Bonswar, frer Joe, bonswar. Bonswar, fer mwa kone si le son e imaz top. Ok, mersi. Mersi, frer, mersi, mersi. Donk, nou pas toutswit, e mersi. Bonswar, ser Joyce. Bonswar, frer Gilbert. Mersi, kom dabitid, zot la. Mersi pou zot fidelite. E anou priye, hein, anou plas set reynion dan lame du Seigneur e nou priye. Père Saint, dans le nom de Jésus, Seigneur, nous rendons toi grâce. Nous remercions toi, nous bénissons toi, nous bénissons ton saint nom, Seigneur. Merci, Seigneur, pour cette merveilleuse journée passée en ta compagnie. Merci pour ta grâce dans chacun de nos vies. Et ce soir, Seigneur, to kone ki fer nou la, Seigneur, c'est pour partager le message, Seigneur mon Dieu. Et ce soir, Seigneur, c'est pas un homme qui pour parler, mais c'est toi, Seigneur, qui, à travers moi, qui mon esprit, ton esprit devine un. Et Seigneur, ki to kapav itiliz mwa pwisaman pou partaz to mesaz, Seigneur. E osi, Per, mo priye ki to prepar leker de to bann zanfan pou resevwar to parol, enn parol de twa, enn parol de gerizon, enn parol de liberte, enn revelasion, Seigneur, de ta parole. Rien de moi, Seigneur, mais tout à toi, Seigneur. Que la gloire, la louange, l'adoration est à toi, Seigneur. Et nous place cette réunion, Seigneur, entre tes mains. Garde-nous auprès de toi, conduis-nous en pensée, en action. Dans le nom de Jésus, nou tou dir Amen. Amen. Vwala, vwala, zot tou, bonswar ankor enn fwa. Legliz Apostolik Faith Mission de l'île Maurice, nou akeyir zot e ke mo espere ki zot pou pas enn bon moman. Donk, reste branse, reste konekte avek se mesaz ki li tre, tre inportan pou nou tou, pou legliz, pou nou tou, hein, seki nou fer. E seki zot pou bizin seswar, se zot pou bizin zot Labib. Mo espere osi ke le frer Gilbert oubien Tandiona, zot kapav ede avoy sa lor lekran. E zot pou bizin osi enn plim ek enn karne, enn notebook kot zot kapav pran not. Vwala. Donk, kouma zot finn trouve ke depi o debi, mo ti pe dir ke focus, se konsantre. Hein, focus, se konsantre. Donk, nou ouver nou Labib toutswit, nou ouver nou Labib dan Ebre, hein, Ebre sapit 12, verse 2. Ebre sapit 12, verse 2. Alelouya. Ebre sapit 12, verse 2, laparol de Die, li kler dedan, li dir, anou gard nou lizie fixe lor Zezi Kris. Li dir, anou gard nou lizie fixe lor Zezi Kris, limem ki finn fer nou lafwa koumanse e ki pou rann li parfe. Pou lazwa ki ti pe atann li, li finn soufer lor lakrwa, san pran kont laont ki sa fer, e li finn asiz dan kote drwat tronn Bondie. Amen. Alor, kan, frer e ser, kan nou get sa verse la, kan ou konsantre, vedir kan ou focus, hein, kan ou konsantre lor enn sel kiksoz, ou avegle par lezot kiksoz. E ou fixe ou atansion zis lor enn sel kiksoz. Regard par exanp, ena sa kamera la, ena sa kameskop la, ok? Kan mo ouver li koumsa, kan mo ouver li koumsa, Kan mo get dan so lekran, kan mo get lor Zoom la koumsa, ok, mo trouv tou seki ena alinteryer sa Zoom la. Mo pa pou trouv alexteryer. Donk, si mo oule, mo pou bizin, si mo pe trouv li flou, ki mo bizin fer? Mo bizin koriz li atraver so Zoom. Ok? Donk, li parey osi, kapav ena bann zimel, hein, bann binocular, bann zimel osi, zot travay. Alor, kan nou fer sa, kan nou fer sa, setadir, nou fixe nou latansion zis lor enn sel kiksoz, kan nou fer sa, nou aprann a etidie boukou kan nou fixe toulezour lor kelke soz. Nou ena tandans trouv li mem kan nou lizie ferme, nou trouv li. Telman ki nou fixe lor la, nou konsantre lor la. Alor, sa verse ki mo'nn fek lir la, dan Ebre sapit 12, verse 2, donn nou enn gran leson ki nou bizin nou etidie lavi de Zezi. Amen. E kan nou pou etidie lavi de Zezi, e sa pou permet nou napa konpar noumem avek lezot dimoun ou fer lager avek bann lezot dimoun. Non, nou fason de voir les choses, nou fason de regard les choses, regard lezot dimoun, regard lasosiete pou sanze. Nou get enn lot verse ankor dan Lik sapit 11, dan Lik sapit 11, verse 34 a 36. Amen. Dan Lik sapit 11, verse 34 a 36. Alelouya. Donc, la parole de Dieu dit, to lizie, ekout mwa bien, hein, to lizie lalimier to lekor. Mo pe lir version kreol. La parole de Dieu dir nou ce soir, dan Lik sapit 11, verse 34 a 36, li dir nou, to lizie lalimier to lekor. Kan to lizie bon, tou to lekor eklere. Me si to lizie pa bon, tou to lekor dan marenwar. Verse 35, li dir, alor pran kont, tansion lalimier ki dan twa, anverite, teneb sa. Si tou to lekor dan lalimier, san ki enn parti dan teneb, tou to lekor pou briye parey kouma enn lalanp ki ekler twa avek so lekleraz. Amen. Donk, sa verse la ki li dir, sa verse la dir nou koumsa, ki lalimier nou lekor, se nou lizie. Donk, kan to lizie fixe lor enn kiksoz, enn sel kiksoz, enn kiksoz inik, tou to lekor osi li ranpli de limier. Me kan to lizie li move, to pe get bann move kiksoz, to pe fixe lor bann move kiksoz, regard lor bann move kiksoz, tou to lekor osi li ranpli de teneb, li ranpli de nwarte. To dan nwarte, to dan marenwar, kouma Labib dir. Alor, kan to get atraver enn zimel, alor mo sa enn kamera, me kan to get atraver enn zimel, vwala, enn kamera, to pou bizin aziste li, mo frer. To pou bizin aziste li, koriz so zoom, hein, koriz so, atraver so zoom, to korize, pou to kapav trouv bien kler ladan. Hein? Donk, me sa mem zimel, sa mem kamera, si depi lexteryer, li paret banal, non? Me kan to get li depi alinteryer, to pou dekouver ki li flou, li sonm, seki nesesit enn koreksion ver linteryer, to korize avek so zoom. Ok? Frer, ser, ou ek mwa, nou pa pou kapav mars dan le de sans an mem tan. Ou pou ena enn problem serye de transmision si ou pou esey avanse e rekile an mem tan. Seswar nou pe koz lor konsantre. Nou fixe nou lizie. Si nou pou fer sa, nou pou ena enn tandans pou et okipe avek bann lezot kiksoz ki vinn divert, hein, dekonekte nou, hein, divert nou latansion. Nou pa pou kapav mem vinn enn, nou pou kapav mem vinn enn personn strese, sirsarze, telman presion par bann sousi, bann traka de sa lemond la ki anvayir nou lavi. Pa gagn letan. Alor, sa bann kiksoz la ki vinn anvayir nou lavi, anpes nou fixe nou lizie lor nou bi, anpes nou fixe nou lizie lor Zezi Kris, ki le konsomater de nou lafwa. Li fer nou oubliye linportans de se fixe, de se konsantre lor bann kestion spiritiel. Ena de kestion, ena lakestion materyel, sarnel, e lakestion de spiritiel. Ki arive alor? Nou koumans devlop enn routinn ki ed nou a traverse, ki ed nou a traverse, e avek sa routinn la, nou pa pou bizin konsantre, parski nou pou kapav fer travay la, mem nou lizie ferme, nou pou kapav fer travay la, parski nou finn vinn enn routinn, nou konn, enn routinn, nou konn li. Donk, avek laroutinn, nou pa pou trouv bann kiksoz otour de nou. Avek bann routinn, tou kiksoz, nou dan zone de konfor. Nou roule, nou ale. Toulezour fer mem larout. Me ou pa trouve bann kiksoz otour de nou. Setadir, an dot mo, ki mo pe rod fer ou konpran seswar? An dot mo, mo pe rod dir ki bann oportinite de servir, bann oportinite d'être un témoin de Jésus-Christ. Oubliye, oubliye. Ou labous mem pa ouver pou koz Zezi Kris. Parski lezot kiksoz ki pe preokip ou, lezot kiksoz inn fini pran lapremier plas dan ou lavi. Jésus n'est pas le centre de ou lavi. Jésus n'est pas le centre nimero 1 dan ou lavi. Alor, mwa, mem mwa osi, mwa, antan ke paster, enn predikater, mo kapav mem parfwa perdi konsantrasion lor mo apel, lor mo apel, mo dir. Kone, si mo dir ou, hein, pandan dezane, servir Bondie, frer e ser, li demann boukou latansion. E se pa avek nou lizie natirel ki nou pou trouv sela. Nou pou trouv tou sela. Me avek nou lizie spiritiel. Dan Akt sapit 26, dan Akt sapit 26, verse 19, laparol de Die dir, akoz samem, Mazeste lerwa Agripa, mo napa finn dezobeir sa vizion ki finn vinn depi lesiel la. Amen. Donk, nou bizin ena enn ley de lafwa pou vreman fokis, pou vreman fixe nou regar, nou latansion, nou met nou lenerzi, nou letan dedan, nou met nou leker dedan, lor bann kiksoz de Die. Ou pa kapav nek koz Bondie zis dimans ou al legliz. Ou pa kapav nek koz Bondie dan selil. Kone, Bondie napa rekonpans dout e linkredilite. Mo espere kikenn seswar pe atann, pe ekout mwa bien. Mo redir ki Bondie napa rekonpans dout e linkredilite. Me Bondie rekonpans selman lafwa. Li bizin ou krwayans, li bizin ou lafwa. Mo donn ou enn lot exanp dan Labib. Dan Nonb sapit 13. Dan Nonb sapit 13, kan Moiz ti anvway 12 espion dan pei kot dile e dimiel ti pe koule, frer, ser, tou le 12 ti finn trouv fri. Tou le 12 ti finn trouv bann zean. Tou le 12 finn trouv bann lavil finn bien devlope. Me selman zis de ti finn fer enn bon rapor. Die li kapav donn nou later la. Eski zot kone, eski zot kone seki bann zanfan Izrael finn fer pandan 40 an? Zot finn zis swiv laroutinn. Ki zot ti pe fer? Zot ti finn tourn an ron. Tourn an ron, eksite, irite, plengne, konplint mem, tourn an ron, tourn an ron, kritike. Mem ziska seki zot tou finn mor, sof Zozie e Kaleb ki ti kapav trouv Bondie lager laba, pe batay laba. Zot finn rant dan later promiz, frer, ser. Zot finn res, kifer? Parski zot finn res fokis, zot finn res konsantre, parski Labib dir ki zot ti ena enn lot lespri. Enn lot lespri, ki sa lespri la, li ti itilizab par Die. Amen. Donk, bann dimoun pa ti kapav trouve ki Bondie pou donn zot sa later la. Zot pa ti pe trouve. Bann promes Bondie pou seki krwar sont wi, wi e amen, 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 ainsi soit-il. Alelouya. Nou bizin reste fokis. Nou bizin reste konsantre, fixe. Enn gran parti de nou lobzektif, de nou bi dan lavi, pe zis konstrir sa lom charnel la, setadir nou laser. Ena kelke semenn de sela, sur Facebook mem, enn lindi swar, ou enn lindi ek enn merkredi swar, ou kone, frer e ser, lavi li plis spiritiel ki charnel. Mem si zame ou pa finn servi Bondie dan sa lavi la, mo le se swar dir ou ki lom spiritiel pou viv dan leternite, ke swa osiel avek Bondie, swa dan lanfer separe de Die, frer e ser. Alor, li tre, tre inportan ki nou bizin konsantre, met tou lefor, nou letan, etidie, medite sur la parole de Dieu jour et nuit. Nou bizin met tou nou kote konsantre lor kote spiritiel, frer e ser. Legliz, frer e ser, paster, bann frer ki pe prese, bann frer ki predikater se swar ki pe ekout mwa. Mwa, mo dir ou, avek boukou damour, si ou pa gagn letan pou priye, pou medit sur la parole de Dieu, pa prese, frer e ser. Parski laparol, se le Saint-Esprit ki donn nou. E lerla, ou pou bizin ena letan ki ou pase avek le Seigneur pou resevwar set onksion, pou resevwar set pwisans e lotorite. Ou pa gagn li zis al lekol biblik sa. Wi, biensir, ou bizin konesans. Me konesans li swivi avek lapriyer. An angle, mo dir sa kneelogy, pa teolozi. Pa teolozi ki nou bizin. Nou bizin kneelogy, vedir ou azenou. Ou azenouye, ou priye, ou pas dan bann moman dan lapriyer. Se ne ke la ki ou pou sorti avek pwisans e lotorite e le fe e la manifestasion de Lespri de Die. Se sa. Se sa, frer e ser. Mo le ankouraz zot pou prese. Mo le ankouraz zot, me ou pou bizin fer ou zefor. Ou, sinon pa prese, frer. Bann diak, bann ansien dan legliz, mo pe adres mwa legliz. Li tre inportan ki nou bizin konsantre lor landrwa kot Bondie oule diriz nou antan ke kor de legliz. Nou bizin kone. To bizin kone ki kote to oule trouv to legliz ete dan 5 an. Ki ou bizin fer pou ariv laba? Pa dir mwa ki ou dir mwa ou enn lider dan legliz ki ou pa kone. Parabriz devan dan enn loto, dan enn vwatir, li zeneralman pli gran ki le retrovizer ki se trouv a larier. Kifer? Parski ou bizin get devan, tou an prenan kont de ou pase, tir lexperyans di pase, me kontigne move forward, frer, ser. Ou bizin rekonet ou erer. Se legliz, ou bizin kapav evalie ou. Lider, zot bizin kapav evalie zot. Rekonet ou erer. Tir enn leson. Nimero 1, se ou rekonet enn erer, ou lerer. Ou bizin rekonet dabor. Aret, tir ou lorgey. Rekonet ou erer dabor avek boukou dimilite avek Lesegner. Tir enn leson de sa erer la. Koriz oumem, parski nou pa kontan lot dimoun vinn dir ou fer sa. Koriz oumem. E kontigne move forward. Kontigne al de lavan. Le pase, se le pase. Inn donn ou lexperyans. Ouver ou leker se swar avek le Sintespri, frer e ser, individielman. Dir le Sintespri, demann le Segner si ena kiksoz ki pe met blokaz, si ena kiksoz ki pe met obstak dan mo lavi, pou mo pa kapav al de lavan. Seki to pe apel mwa pou fer, revel mwa, Segner. Repanti. Cherche la face de Dieu. E tou kiksoz pou akord ou apre. Frer, ser, reste konsantre. Nou, zanfan Bondie nou, nou bann et spiritiel ki pe travers enn lexperyans fizik lor sa later la, lor sa planet later la. Se pou set rezon ki nou dir ki sa lemond la, li pa pou nou, li pa nou lakaz sa. Nou pe zis travers li, nou pe zis fer enn vwayaz ansam. Reste konsantre, frer, ser, focus, fixe ou lizie, ou regar sur le Seigneur Jésus-Christ. Lor ki kiksoz ki nou pe konsantre se swar? Lor ki kiksoz, sorry, ki kiksoz ki pe konsom ou letan e ou lenerzi? Ki bann kiksoz ki pe pran ou letan, ou lenerzi? Lor ki kiksoz mintnan ou pe konsantre? Lor pandil, lor ler, lor travay? Frer, ser, Labib dir mwa, nou bizin konsantre lor lakrwa. Nou bizin fixe nou regar sur lakrwa, le sang de l'agneau. Nou bizin fixe nou laba, bann zam perdi. Legliz, se enn oportinite pou servir. Nou bann pese, frer e ser, nou bizin kone ki li finn fini lave par le sang de l'agneau, me sa lekor sarnel e egois la bizin koulout li lor lakrwa. Nou bizin pran sa, nou bizin krisifie li, koulout li lor lakrwa, frer e ser. Pran ou lakrwa toulezour, konsantre e swiv Zezi, frer e ser. Nou finn fek dekouver, nou fek koumanse, dan mo lintrodiksion, nou fek koumanse, nou koz lor kamera, nou koz lor zimel, hein, lor zoom, hein. Kan li ti flou, mo explik zot li ti flou. E ki li demann enn koreksion apartir de linterier. Vedir mo bizin kapav koriz mwa, koriz mwa apartir de mon interier, li neseser. Nou finn osi dekouver, si ou le, sinpleman bann zimel, hein, bann kamera, bann zimel, pou enn pres papie, ba, pou mintenir kelke soz, ba, la miz o pwin, li pa enn priyorite elve, hein, pena gran kiksoz pou fer, li mem pa neseser. Donk, nou finn dekouver osi ki pe arive dan legliz. Nou pe dekouver, nou finn dekouver osi ki pe arive dan legliz. E parfwa, ou trouve ki le kilt di dimans matin, par exanp, li nek enn moman ki pe ralanti enn tipe ou lazourne. San mem panse ki apre, dan lasemenn, ena selil de mezon, ena mem lapriyer, ena bann lezot kiksoz, lansegnman, tousala, non. Donk, nou finn osi dekouver ki boukou dimoun, zot vinn legliz, apre zot ale. Donk, nou aprann, avek letan, nou aprann. E nou finn osi dekouver ki nou finn devlop enn routinn. Enn routinn ki pe ed nou sinpleman atravers bann aktivite de toulezour. E apre enn sertin tan, frer e ser, nou pa pou bizin mem lavi. Lizie, nou pa pou bizin mem nou lizie natirel pou kontigne, parski nou pou kapav fer li mem lizie ferme. Se pou sela, mwa, personelman, kan mo apele pou partaz, pou pran la Sint Senn, e li enn moman ki mo toultan mo dir seki pe ekout mwa seswar, zot kone ki mo dir ki fode pa ki nou fer li vinn enn, kouma dir, enn tradision, enn routinn. Non. La Sint Senn, se enn moman tre, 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 tre inportan, enn pilie, enn pilie dan le kristianism. Li tre inportan. Kot ena, kot ou kapav trouv ou gerizon, mirak kapav akonpli, boukou kiksoz. Me ou bizin fer li. Ou bizin fer li, ou bizin rekonet ke le morso de pin, sinbolikman, reprezant le kor di Kris ki a ete brize sur la krwa, ki finn pran tou nou maladi, finn pran tou nou bann malediksion de zenerasion e de zenerasion, finn pran tou, finn rann nou lib. E kan nou pe pran, e le Segner dir, "Faites-le en mémoire de moi, que ceci est mon corps." E apre, li dir, "Ceci, la coupe, c'est la nouvelle alliance." Li dir, "Buvez, ceci est mon sang." Donk, li sinbolik sa. Alor, si kouma dir, nek ou vini, ou pe manze, ou pe bwar li, san ki ou kone ki ou pe fer, san ki ou pe diserne, san ki ou pe diserne, be, li pa korek. Ou pe pran malediksion, met lor ou. Donk, nou finn osi dekouver, frer e ser, ki sa bann kiksoz la pe arive dan legliz azordi. E nou pe mank bann lokazion, nou pe mank bann lokazion pou temwagne e de servir Zezi a bann personn ki pe antour nou. Regard enn tipe otour de nou seswar. Regard nou osi lafami dan ou lakaz. Kapav ou misie pankor konn Lesegner. Kapav ou zanfan. Kapav misie, la, zordi, mo fek gagn enn vizit. Donk, misie, madam, paran dan Lesegner, me zanfan pa pe swiv Lesegner. Ena boukou ka koumsa, regard otour de ou vwazin. Regard otour de, dan ou lie de travay. Se bann loportinite, frer, ser. Alor, li parey, seki pe arive. Ou trouve, mo ti fek explik zot, nou finn dekouver ki Izrael, nou finn dekouver ki Izrael ti finn tourn an ron dan ledezer pandan 40 an, parski zot pa ti kapav trouve kouma Bondie ti pe lager pou zot. Afin ki Bondie tenir so promes, frer e ser, pou donn zot later kot dile e dimiel pe koule. Zot pa ti pe trouv sa. E nou fek trouve osi, nou finn dekouver ki nou bann pese finn et lave par le sang de l'agneau. Sa ki mo le ki zot konpran. Mo le ki zot konn zot idantite seswar. Me sa personn ki apel charnel, lom charnel, laser la, setadir nou laser, li bizin et kloue a lakrwa. Kar Zezi finn dir ki li finn pran tou lor lakrwa. Nou bizin konsantre lor Zezi, fixe nou regar lor Zezi, nou swiv Zezi, e Zezi e le sef de nou lavi, le met de nou lavi. Mo pran enn lot verse kle, tre inportan, ki souvan mo ansegn sa dan bann konferans, sa lexanp la. Se dan Lik sapit 10, verse 38, Lik sapit 10, verse 38 a 42. Lik sapit 10, verse 38 a 42, nou pou lir Zezi ti rann vizit Mart ek Mari. Amen. Zot konn sa bien, mo espere ki zot konn sa bien. Dan Lik sapit 10, verse 38 a 42. Mo pou lir de version kreol, li dir nou koumsa: Letan zot pe marse, zot rant dan enn vilaz, e enn fam ki apel Mart akeyir Zezi dan so lakaz. So ser ki ti apel Mari finn asiz kot lipie Zezi pou ekout so parol. Me Mart ti pe ale vini pou servi. Li al get Zezi, li dir, "Sa pa fer twa nanye ki mo ser les mwa tousel pou servi? Dir li vinn donn mwa enn koudme." Lesegner reponn li, "Mart, Mart, to pran traka e to azite pou enn kantite kiksoz. Me enn sel kiksoz ki neseser. Mari finn swazir meyer par, pa pou retir sa ar li." Amen. Frer, ser, kan ou get sa verse la, mo pou rant an detay ar li. Nou pa kapav dir ki le dokter Lik, dan sapit 10, li koz lor la, li donn nou enn, li detay li lor konsantrasion. Zis sa verse la. Me avan ki mo rant dan sa verse la, mo donn nou enn ti kiksoz ankor. Ou kone Zezi ti finn anvway 70 disip. Zot retourne dan lazwa. Kone ki fer? Parski bann demon pe soumet a zot. Me laverite, frer e ser, pou ki nou bizin rezwir, parski nou nom finn et ekri dan lesiel. Se sa ladiferans. Nou pa rezwir nou de seki bann demon pe soumet a nou, non. Nou bizin rezwir ki laverite ki nou nom finn et ekri dan le livre de la vie dans le ciel. E se swar, mo dir, ou bizin et ankouraze par lefe ki bann demon pe soumet a nou, wi, me se pa lakle de la rezwisans. Se pa lakle de la rezwisans. Alor, enn om, enn avoka, dimann Zezi, "Ki mo bizin fer pou erit lavi eternel?" Dan Lik sapit 10, verse 26 a 28, Zezi dir li, "Ki finn ekrir dan lalwa? Ki to lir?" Li reponn, "To bizin kontan Lesegner, to Bondie, ar tou to leker, tou to lam, tou to lafors, tou to lespri e tou, e to prosin, e aime ton prosin kouma tomem." Alor Zezi dir li, "To finn bien reponn, fer sa e to pou gagn lavi." Amen. Alor la, ki ou remarke dan sa parabol la? Apre, ena enn parabol ankor, li dir ou koumsa, la mem, enn om ti tonbe parmi bann voler. Voler la finn kokin tou so kiksoz, finn bles li e finn kit li pou mor. Enn pret finn pas par la, li finn al de lot kote de larout. Enn Levit osi fer parey. Me le bon Samariten, le Samariten ti finn gagn konpasion, li finn ranpli de konpasion, frer e ser. Zezi demande aster, kisannla ant zot ti enn vwazin? Sete selwi ki finn satisfer le bezwin de cet homme qui a été blessé. Amen. Donk, ki mo pe rod fer zot konpran se swar? Ala, ena sertin, dan sa lemond ki nou pe viv la, ena kelke mit ki nou arive a krwar. Vedir, kan nou okipe hein, kan nou okipe, vedir bann kiksoz inportan. Okipe vedir inportan pou nou. Okipe zordi, vedir okipe, vedir mo mari okipe, mo pa gagn letan pou li. Sa, pou mwa, li inportan pou mwa. Frer, ser, Bondie pa pou demann twa le jour du jugement konbien to ti okipe, n'est-ce pas? Ena enn deziem, sa se nimero 1, ena nimero 2, kelkenn finn gagne dan enn konpetision. Kelkenn finn gagne dan enn konpetision, dan enn kours ou kwa, li finn partisipe, li gagne. Frer, ser, Bondie pa interese de seki to finn fer, me de seki to ete, frer, ser. Ki to ete? Enn trwaziem mit ankor. To prese, toultan to prese. Prese pou fer twa gagn plis de tan. To prese pou fer bann kiksoz la afin to kapav gagn plis de tan. Ki arive lerla? Nou ranpli zis letan siplemanter avek plis de travay, frer, ser. Enn lot kiksoz, katriemman, enn tan dare. Enn poz. Me enn letan perdi. Dieu finn institie le saba pour le repos. Mo le ki zot konpran sa bien. Me la pli grann trazedi dan nou lavi, frer e ser, ki nou lavi li bien ranpli. Se le mem trazedi ki Mart ti finn et konfronte dan le verse ki mo finn fek lir. Nou finn gagn oportinite pou asiz kot lipie Zezi. Me nou pa kapav, nou pa pe kapav avanse avek Zezi. Nou pe zis kapav asize. Ki problem Mart ti ena? Eski so dezir pou servi Zezi, li ti enn problem? Non, mo pa trouv sa. Mo trouve ki nimero 1, li pa ti atantiv. So sousi pou so traka, so sousi pou servir. Par exanp, kot nou bann fami vini, nou fer tou, li pran letan, be li enn sousi, nou bizin fer komision, et cetera. Wi. Me, vedir, Mart ti parey, so sousi pou servir ti pe detourn li, ti pe divert li de fer seki ti plis inportan pou fer. Dan verse 40, Mart ti pe inkiet li de sa gran dine ki li ti pe prepare la, nespa? E kan mo etidie, kan mo get li bien, nimero 2, mo trouv, mo tir enn lot leson ankor. Mart ti finn deprime, finn depressed. Li ti koumans emouvan, li ti koumans emu lor so sor. Li ti pe plengne. Par exanp, kan li dir dan verse 40, touzour, kan li pe koz ar Lesegner, li dir, "Sa pa fer twa nanye ki mo ser les mwa tousel pou servi?" E get enn tigit lor ki ton li ti pe koze ar Zezi. "Sa pa fer twa nanye ki mo ser les mwa tousel pou servi?" Ki ti pe arive la? Eski zot pe konpran ki pe arive dan Mart, so sitiasion, so sirkonstans? Trwazieman, ki ti pe ariv Mart? Li pe kritike, li pe blam so ser. Li finn vinn, li pe kritik, li pe koz bann kiksoz anver Mari akoz li pa pe fer so par. E katriemman, li ti finn vinn exizant. Li ti finn mem dir o Segner seki li bizin fer, olie de Les Lesegner dir seki li bizin fer. Ena boukou dimoun, zot le, Bondie, zot pe donn lord, dir, "Segner, mo bizin sa, mo le to fer sa, mo le to fer sa pou mwa." Non. Kifer zot pa les Lesegner trouv seki bon pou twa? Verse 40, li dir li kareman, "Dis-lui de venir m'aider." Frer, ser, Mart finn perdi konsantrasion. Linn dekonekte. Li pa pe kapav regard lasoz ki plis neseser, plis inportan. Seki li ti pe prepare dan lakwizinn, sete le pla prinsipal, ok. Me le pli gran kiksoz, seki le pla, le veritab pla prinsipal, sete le kilt, frer, ser. Le kilt, sete le pla prinsipal. Legliz, se swar, ekout mwa. Permet mwa se swar dir ou kiksoz avek tou lamour. San ki le bi se pa ofanse, e ni mo pe aport osi koreksion, non, li pa sa. Les mwa dir ou se swar ke lalouanz e adorasion, li enn parti le pli inportan de nou lavi, frer, ser. Ki pa zis dan legliz enn demi-er. Me lalouanz e adorasion, li bizin form parti integrant de nou lavi de tou le zour. Kan nou tro okipe dan nou lavi mondenn, nou pa pou ena plas, nou pa pou gagn letan pou lalouanz e adorasion. Aksepte li se swar. Met enn amen laba. Lerla mem, ou kone ki pou arive, lerla mem nou kapav gagn letan. Nou tro distre, nou tro distre, nou vinn, nou deprime. Nou trouv bann fot nou bann kamarad, nou koumans ziz lezot personn, se lafristrasion, e nou vinn exizan anver lezot frer e ser, parey kouma nou finn fek trouve dan sa verse la, dan listwar de Mari ek Mart. Nou bien bizin konsantre, frer e ser, nou bizin, konsantrasion kapav et nou, li kapav osi et nou meyer ami ou nou pir lennmi. Kan nou konsantre lor bann kiksoz pozitif, se enn veritab ami, biensir. Me si nou konsantre lor bann kiksoz negatif, li vinn nou pir lennmi, frer e ser. Amen. Alor, lorski ou pe konsantre azordi lor ki kiksoz ou pe fixe ou regar se swar? Lor ki kiksoz ou pe konsantre se swar? Lor ou pandil, lor ou travay, ou lor delo? Verse 42 dir nou, me enn sel neseser. Mari finn swazir meyer par, pa pou retir sa ar li. Amen. Pa pou retir sa ar li. Alor, laplipar bann lezot kiksoz ki nou pou konsantre, pou perdi, nou pou perdi li enn zour. Amwin ki nou konsantre nou lor Zezi Kris. Zot pe trouve komie dimoun pe mor. Mo ti koz lamor semenn pase. Mo ti koz lor zizman. Enn zour nou pou kit tou, nou pou ale, nanye pa pou, tou nou bann kiksoz materyel, nou pa pou amenn li dan lesiel. Legliz, legliz, eski ou finn perdi ou fokis, ou konsantrasion lor kifer Zezi ti finn vinn lor sa later la? Nimero 1. Eski ou finn perdi? Mo pe koz legliz, legliz se ou, se mwa, se tou. Nou tou ki la se swar pe ekoute. Mo pa pe koz legliz building, mo pa pe koz legliz batiman, mo pe koz ar ou, frer, ser. Votre corps est le temple du Saint-Esprit, se sa legliz la ki mo pe koze, mo pe koz ar twa se swar. Eski to finn perdi to konsantrasion, to regar lor kifer Zezi ti finn vinn lor sa later la? Pou kisannla? E pou kifer? Eski to finn perdi to konsantrasion sur la grande commission, ale prese labonn nouvel? Eski to finn perdi seki to finn perdi, to'nn bliye seki Zezi finn dir twa ke vous serez mes témoins? Eski to pe temwagn de seki Zezi Kris finn fer dan to lavi? Swa to pe zis sak semenn to pe ekout Sam koze, prese, wi, korek, amen, wi, alelouya, praise the Lord, korek, wi. Me ki to pe fer twa? Mwa, mo pe fer seki mo kapav fer, me twa ki to pe fer? Eski to finn perdi lafwa ki Bondie pou donn twa laviktwar? Eski to finn perdi konsantrasion lor linportans enn legliz fort ki pe temwagn dan so kominote? To finn et apele pou lenasion, frer e ser. E se swar, si to enn inkrwayan, si to enn non-krwayan, eski to kapav trouv to bezwin Zezi Kris dan to lavi se swar? To pa krwar ki Zezi Kris finn mor pou twa? Li finn mor pou peser, bann dimoun ki finn pese, bann dimoun ki lasosiete pe rezet zot. Lasosiete finn abandonn zot. Zezi finn mor pou twa, frer, ser. Eski to kapav konsantre lor seki Bondie finn deza fini fer pou twa, finn fini akonpli pou twa lor lakrwa? Kan li ti mor lor lakrwa, li ti mor pou twa osi, ti vers so disan pou twa osi. To trouv twa se swar, demann pardon a Die, o Segner.